Manja ahavar along pen kechengsi Karbi Serlongthu Restaurant kimi Lumbajong Block a BDO arideng pen kangpupon. Lasonsi Jangmipo niphai 6 arni Manja along kedo Lumbajong Self Help Group hut along akimi restaurant kangpuponji aphan Lawrence Rongpi pen bor-iponsi pini Lumbajong Block a BDO Rita Milikpi arideng pen Karbi Serlongthu Restaurant kimi ingpuponlo. Lapen labangso restaurant along Karbi traditional food item ador kijum pen longponji lapen fast food sitame longponji lapen akenangsot do pulote birthday party lapen bang akhei atum jongsi piso chepangri athai ave pulote labangso Karbi Serlongthu Restaurant along avarsai longponji pusi restaurant ahemphu Lawrence Rongpi pen nangthandun. Labangso Karbi Serlongthu Restaurant akimi kangpupon along Lumbajong Block BDO Rita Milikpi, nominated MAC Krishna Bhattarai lapen Lumbajong Block along Gram Sevak Utpal Medhi, Accountant Dhonsing Terang lapen BDO ari sangho Miloti Timungpi, Sintu Killingpi lapen Block Staff Sona Singh Hanse atum chetongdunsi restaurant kimi kangpu ardi pidun. যিহেতু আজি লুম্বাজং block development officer কাৰ্যালয়ৰ সন্মুখত যিহেতু আজি আত্মসহায়ক গোটৰ উদ্যোগৰ লৈ এই নতুনকৈ এটা ইয়াত ৰেষ্টুৰেণ্ট সম্পূৰ্ণ হৈ আজি উদ্বোধন কাৰ্যসূচীত মোৰ মতে উপস্থিত হ'ব পাৰি মই নিজে ধন্য মানিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ যিহেতু এটা কাৰ্যসূচী লৈছে আমাৰ লুম্বাজং ব্লক ডেভেলপমেণ্ট অফিচৰ ফালৰ পৰা, সেইটো সঁচাই সৰাহনীয় আৰু আমি এইটো আদৰ্শৱান হৈছে বস্তুটো। আৰু মাঞ্জা অঞ্চলত এইদৰে যিটো এটা ৰেষ্টুৰেণ্টৰ বৰ প্ৰয়োজন আছিল, আৰু আজি যিহেতু ইয়াত উদ্বোধন কৰা হৈছে, আৰু মই আশা ৰাখোঁ মাঞ্জা অঞ্চলৰ বাসীসকলে আহি পেলাই ইয়াত নিজৰ অকণমান সময় জিৰণি লৈ আৰু ভাল যিটো প্ৰডাক্ট ইয়াত যিটো নিজস্ব নিৰ্মাণ কৰা হয়, বনোৱা হয়, আৰু সেইটো উপভোগ কৰিব পাৰিব। আৰু এইখন যিটো ইয়াত ৰেষ্টুৰেণ্ট হৈছে, এই ৰেষ্টুৰেণ্টটো চেৰ লাংটু ৰেষ্টুৰেণ্ট, অ'কে, কাৰ্বি চেৰ লাংটু ৰেষ্টুৰেণ্ট নামত হেৰি বনোৱা হৈছে ৰেষ্টুৰেণ্টটো। বহুত ভাল পাইছোঁ। আৰু ইয়াত গোটেই কালচাৰ আৰু আৰ্টৰ যিকেইটা বস্তু ৰাখিছে, সঁচাকৈ প্ৰশংসনীয়। ত' সেই কৈ মোৰ ফালৰ পৰা অশেষ ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু সকলো ৰাইজৰ মই আমন্ত্ৰণ কৰিম, আহ্বান কৰিব বিচাৰিছোঁ, তেওঁলোকে আহি পেলাই অকণমান ইয়াত আহি এইখন ৰেষ্টুৰেণ্টত তেওঁলোক নিজে উপভোগ কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান কৰিছোঁ। Thank you. Thu lo tangte labangke Ser Alongthu. Athema ilitum abangke Longthu Lemsai ta itum chedangji. Lasi ilitum mena amen pen chi nangji pulo tangte pini arni abangke ilitum aphan tame pirthe along jati krehini jati pharo sitame ilitum aphan chini nai. Lasi angtan pen kevang sitame Ser Longthu pulote kopima pu bang mane bang nangkarju ba bani ajirpi jirpo atum pen bang charju than sitame Ser Longthu abangke lake Longthu aser. Laso aphansi nelitum abangke kachirponlo. Neli tame Karbi pulo. Lasi amen sitame Karbi amen ta chichir nai lapen Karbi amen ta chichir pathang nangji. Mane pathang ko nai pela. Chethang nangji. Laso apotsi neli abangke la Karbi Ser Longthu abangke jirpon nangji. SS hat pu self help group atum si kepanong property. Si angsong abang khali lo adim abangke, amatsi heno etlo. Lang ekdom free la ason athak lo, lahai complete abangke heno ajoine si, amatsi video mem pen chingvailo, lason pulo tangte ahem abang heno ongpo mem. Si pini ason akimi klem me ti chok ma pulo video mem atum tame nangchiklo dun o lapu pulo tangte mesenji, lason le klem nangli ning hang pulo tangte. Nangli khi nangli dat pen nangli klemnon. Lason pulote mepik alam lo pusi neli mena. Neli khi abida sitame cherap chito jirpi jirpo atum pen kacherap ajoine arnam ahirjume lapen kadokave Karbi Anglong arat ahirjume pen ajoine neli pini abangke labangso restaurant Karbi Ser Longthu pu amen chirlongsi pini pen abangke pipon. Mission project si ke-en ponlo pule, itum a BDO abangke, ta si laso project patang tekanglo, lapen opening tekanglo. Si baki an ke ilitum si chelang jari nangpo, ilitum si chelai nangpo. Labangso project abangke. Mission project lo ta rong ke lason longle. Si dak ta na rai lo ma, lo ma yong long long ma ke lason project lo. Operate ka, operate ka, padokon nang si, theng paklang. Pangcheng. Project abangke abang, video pini opening tekanglo. Si kecho yunan ta pini pen longpo. Permission arjujilo dei, phit labangso restaurant kangpu aputhak nangli ahin pen pini kipu ason. Ladak block 1 isi restaurant mesen do nai isi. Laso restaurant abang dak bonai lo, abangke kerangji abang, abang kelang kari abangke self help group lo. Lasi self help group atum pada ya kong kono pa dolong lapen ke kadokave rat ta isi isi longpo, je lason dak lo. Lason pen bang kumi bang po pa group tame di, ladak mari mara chutekang, bita chutekang longpo. Lapen dak provision bi-etlo, lasi menu ta bi koklo, lasi item pima chui ta chongvai longpo, longpo. Lapen aro arer abangke original.